Patonma tusuwani huria sardes ondo hata ni patondi na pitu siande bata jala parbita na pitu hubo todo aka ulaolmu natagoa doho mangulu hape namate do tasungkul maho jala patugu madonganmu nata dingi akan nanaing mate airang ju pangau aka ulaolmu naonggok di colo ni debatakku atong ingot manang songodia na jinalom dohot na binegem imagadoti jala bau bagoham di baheni molosota sungkul ho go maau songon panako naso jadi botol musa di hari na au go manapoto ale adong do disagdes kotik gowar ni halak akan naso mangaramuni abitna nasida mamagdalan sokot kap dohot tau magabit na saksak ay natau do nasida songoni maulo sonoton abit na saksak tu namonangi nasotupa bese saoku goagna siambuku hangoluani hatidakonokku maguagna di jolo ni damang nang akasurusuruana ditadikon na mapinggol ma na nidok nito dii waka huria suraton ma tusuruan ni huria Philadelphia odo hata ni nabadia jalan nasitong daun peop anak hisu ni Daud na mangukap sawadong na makisu jalan na makisu sawadong na mangukap hubo todo aka ulaonmu atong nunga ubadiri di jolom pitu nang bukap nasobolas hisu di manangise ayotik pegogom digaduti hodo hataku dang di swadoko goaku hubuan mahalak sian penguan ni sibolis akan namatok sejauh di nasida habe dang natutu pagabus to nasida bahenok kuma nasida go maksoba tujolo ni patmu boto on nasida do nang uhaholongi ho ay digadoti ho do hata habenge to nasian nau au pe haramotaku maho diagi pangujunan na naing go tuliat poktibion mangujuni akan na mangingani tanoon magiga mau go tiok ma nadiho unang adong nama buat tupanmi baenoku ma namonangi kai beti yang dijogo di depataku nasotu pa beiba na ruak siang jala sugatono kuma tibana goag ni depataku dohot goag ni hutan di depataku ima Jerusalem na ibagwi na tuat sian banua gicang sian depataku nang goahu na ibagwi ditangihon nama pinggol man adidok nito dii tuaka huria suraton ma tusuruan ni huria Laodikea odo hata ni si amen sitidangi haposan jalan nasitong mula ni natinopa ni debata hubo todo waka ulaonmu naso hagungali naso hagulas ho au ni hagungalima ho mananglas nian alai dibai na dango sisidoko so hagungali so hagulas utahonoku maho sian pamangaku aidoko na mogado wau jala pagadongan dang hurangan nau dang di botoho na parik do hape jala na dangol na bogos na mapitung jala na maksemaga uapoi maho manuok sian nau sere nau pinapita ni api angge tutu mamora ho nang abit na saksak siulo sonokmu unang patag hailaonmu di parsay maraonmi nang miak magmiahi matami asa magnida ho ay nasa na huholongi akaido hupisang jala huajar atong harikoton ma na paubaon roha idama na jongjong doau di jolo ni pitui manuktuhi ia adong na tumangihon soraku dohot mangukap pitui bongot maau tu ibana mangan maau gap dohot ibana jala ibana gap dohot au padirioku matu namonangi hudulan dihabaksaku gap dohot tau songon nau dong monang hudur gap dohot damang di habang sanai ditangihon nama penggol ma na didok ni to dii tuaka huria